thaum peb ntshai ces nws zoo rau lwm tus ua ntej es ua rau yus thiaj li tsis tshua ntshai. Es ua tsaug rau xib hwb Tsav Xis ho los thom kev es ua rau kuv txoj kev ib nyuag du zog. Nws tau 10 lub xyoo kuv mam tau rov qab tuaj rau teb chaws Nyab Laj. Nyob rau xyoo 2012, thawj tag kis kuv nco qab kuv taug tuaj txog nram qhov rooj ntawd, kuv pom ib tug txiv neej los tid los, es thaum lub sij hawm kuv mus ntsib kiag nws ces nws hais tias, koj puas yog xib hwb Tswv Txos? Kuv tias yog mas, ua cas koj paub? Internet ne xib fwb. Txawm peb coob leej coob tus tsis tau sib ntsib tim ntsej tim muag, tab sis peb sib ntsib hauv internet, YouTube ntau kawg li lawm. Hnub no zoo siab uas tsis yog sib ntsib saum internet, tab sis yog sib ntsib tim ntsej tim muag. Cia siab hais tias ib me ntsis yuav muaj sij hawm txuas lus nrog peb sawv daws, thiab yuav tsis paub nej tag nrho, tab sis yuav paub nej qee leej qee tus. Peb txoj kev uas tig tuaj nyob rau zaum no, kuv yeej paub hais tias peb sawv daws khwv kawg nkaus li. Nej coob leej coob tus tuaj deb tuaj, peb tuaj tim ub tuaj los yeej khwv kawg nkaus. Tab sis txoj kev khwv uas koj thiab kuv peb tuaj, nws yog ib qho kev hloov koj lub neej, thiab ua rau peb mus hloov tau lwm leej lwm tus lub neej. Peb tig los pom Tswv Yexus nqis saum ntuj los rau lub ntiaj teb no, khwv tiag tiag li. Hloov nws txoj kev ua Vajtswv los ua tib neeg, ua ib tug me nyuam mos. Los ntawm nws txoj kev khwv, hnub no koj thiab kuv peb thiaj li dim txoj kev khwv ntawd uas yog txoj kev txaug kev txhaum. Qhov ntawd yog ib qho kev uas Vajtswv tau pub rau peb haiv Hmoob. Txawm yog ib haiv Hmoob nyob rau lub teb chaws twg los xij peem, mas peb muaj feem tig los txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Tswv tus Cawmseej, hnub no peb thiaj tuaj txog ntawm no. Vajtswv txoj lus uas kuv xav coj peb tig los kawm nyob rau hnub no yog muaj lub ntsiab lus hais tias, lub neej dog dig dhau mus ua lub neej tseem ceeb. Lub neej dog dig dhau mus ua lub neej tseem ceeb. Peb txhua tus puav leej ntshaw kom peb tau lub neej tseem ceeb. Thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb tig los nrhiav lub neej tseem ceeb, nws muaj peb txoj kev uas ua rau koj thiab kuv peb tig nrhiav tau. Ib qho yog peb yuav nrhiav li lub ntiaj teb no nrhiav. Mas yog peb nrhiav li lub ntiaj teb no nrhiav mas, peb yuav tsum zoo nkauj zoo nraug, peb thiaj li tseem ceeb. Peb yuav tsum paub ntaub paub ntawv, nplua nuj ua nom ua tswv, mas peb thiaj li tig yog ib tug tib neeg tseem ceeb. Yog yuav kom koj thiab kuv peb tig los nrhiav cov no, nws nyuaj rau koj thiab kuv peb nrhiav tau. Yog peb nrhiav tsis tau li ntawd lawm, peb muaj feem los siv peb tus kheej ua ib qho kev nrhiav txoj kev tseem ceeb. Mas muaj ob txoj kev uas peb muaj feem tig los nrhiav kom peb yog ib tug tib neeg tseem ceeb. Ib qho ces yog peb rau siab caum txoj kev tseem ceeb, kawm tiag tiag, khwv tiag tiag, es kom peb dhau los ib tug tib neeg tseem ceeb. Los sis peb tsis tseem ceeb ces peb dag hais tias peb yog ib tug tseem ceeb. Peb muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, mus txog mas nws hais tias, yus nug hais tias koj yog leej twg no ces nws hais tias kuv yog huab tais Hmoob. Es leej twg muab koj tsa ua huab tais Hmoob? Nais phoo Vaj Pov muab kuv tsa ua huab tais Hmoob tiag. Es nais phoo tsa koj li cas na? Muaj ib zaug peb mus sab laj ces nais phoo hais tias nej cov ko leej twg tseem yuav ua huab tais Hmoob thiab, tsa tes. Tsis muaj leej twg tsa ces kuv tsa na. Es yog li ces nais phoo muab kuv tsa ua huab tais Hmoob na. Es yeej tsis tseem ceeb npaum ntawd tab sis mas nais phoo lam dag xwb los yeej ua tiag. Es yog cia li ris lub npe huab tais Hmoob ces yog los hnav khaub ncaws kom phij li huab tais Hmoob tiag tiag. Ces mus txog qhov twg mas sawv daws puav muab yawg hu huab tais Hmoob lawm, tab sis tiag tiag ces yawg tsis yog. Qhov ntawd kuj yog ib qho uas koj thiab kuv peb tsis tshua xav dag, es thaum luag paub tseeb lawm ces yus tsis yog tus tseem ceeb, yus yog tus tib neeg uas dog dig xwb. Tab sis qhov kuv xav coj peb tig los saib hnub no, yog Vajtswv txoj lus lossis Tswv Yexus yog qhov qhia peb hais tias koj thiab kuv peb muaj feem dhau los ib tug tib neeg tseem ceeb. Es cia peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Mathais tshooj 4 nqe 18 mus txog nqe 20. Lam lam ob peb lub teb chaws ces cia li ua khaub thuas cia li caum kuv qab thiab. Tuaj txog rau Nyab Laj teb no ces mus rau hloov no ces ua rau kuv noog ib pliag uas qhuab qhia thiab noog rau nej mloog thiab los ua siab ntev na, rau qhov kuv los kuv yeej hnov kuv noog thiab. Thaum nyob rau hauv Mathais tshooj 4 nqe 18 mus rau nqe 20 nws hais li no: Thaum Yexus tab tom taug ntug dej hiav txwv Kalilais, nws pom ob kwv tij uas yog Ximoos tus uas hu ua Petus thiab nws tus kwv Adales, nkawd tab tom muab vas ntaus ntses hauv hiav txwv. Yexus hais rau nkawd hais tias, Neb cia li nrog kuv mus, kuv yuav qhia kom neb paub mus nrhiav tib neeg. Tam sim ntawd nkawd txawm tso plhuav nkawd ob lub vas tseg thiab nrog Yexus mus. Peb tig los saib qhov Vajluskub no ua rau peb tig los pom tau hais tias thaum Tswv Yexus los rau lub qab ntuj, Tswv Yexus tsis mus nrhiav ib co tib neeg uas txawj nteeg ntses neeg nplua nuj, tab sis ua cas Tswv Yexus mus nrhiav ib co tib neeg uas yog tib neeg nrhiav noj nrhiav haus ntaus ntses xwb. Thaum lub sij hawm Tswv Yexus nrhiav tau cov tib neeg ntawd lawm, lawv lub neej tsis tseem ceeb, Tswv Yexus muab lawv lub neej nthuav ua ib co tib neeg tseem ceeb tuaj. Yog peb tig mus saib Petus lub neej, tom qab no Petus yog ib tug sau hauv Vajluskub 1 Petus thiab 2 Petus. Cov tub txawg tub ntse uas saib rau sab kev sau ntaub sau ntawv mas lawv hais tias tsis paub li cas, tab sis phau 1 Petus thiab 2 Petus mas sau cov lus uas siv cov lus to kawg lub tswv yim nyob rau hauv mas yog ib lub tswv yim uas tsis yooj yim to taub li. Peb nyeem ua Hmoob, peb nyeem ua Askiv ces lawv twb muab tig loo los lawm, tab sis yog peb tig mus nyeem nyob rau hauv phau ntawv Kilis mas phau ntawv Kilis, phau lus Kilis sau 1 Petus thiab 2 Petus mas sau li cov tib neeg txawj txawj neeg ntse ntse neeg paub paub tag. Dab tsi ua rau Petus tus tib neeg tsis tau kawm ntawv kiag dhau los ib tug tub txawg tub ntse, dhau los ib tug thawj coj, thaum Yexus lawm lawm nws yog tus tuav cov thwj tim. Qhov uas ua rau nws dhau los ib tug tib neeg tseem ceeb li ntawd tsis yog nws tsis tsim nyog, tab sis yog Tswv Yexus ua tus hloov nws lub neej nws thiaj dhau los ib tug tib neeg ntawd. Mas nyob rau hauv no mas peb pom ob yam loj loj uas hnub no rau koj thiab kuv peb tig, peb dhau ib tug tib neeg tseem ceeb yog peb tus Tswv Yexus xwb, tsis yog lwm leej lwm tus. Thawj thawj qhov, koj yuav ua rau ib tug tib neeg tseem ceeb mas koj yuav tsum mus caum tus tib neeg tseem ceeb koj thiaj tseem ceeb. Nyob rau hauv no Petus thiab nws tus kwv thiab cov thwj tim lawv dhau los ib co tib neeg tseem ceeb lawm vim lawv caum Tswv Yexus, tus tib neeg uas yog Tswv Yexus yog tus uas tseem ceeb tshaj plaws. Es peb tig los saib cov tib neeg uas koj nrog, koj ua neej koj nrog tus tib neeg zoo li cas, ob peb hnub koj lub neej yuav zoo li ntawd. Koj nrog tus tib neeg uas nyiam rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, ob peb hnub koj yuav tig nyiam rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Koj tig mus nrog tus tib neeg uas kub siab ntseeg Vajtswv, tsis ntev koj yuav kub siab ntseeg Vajtswv li ntawd. Ces nyob rau hauv no ces Petus thiab nws tus kwv lossis cov thwj tim dhau ib co tib neeg tseem ceeb tsim txiaj. Lawv yog neeg dog dig ntaus ntses xwb, tab sis lawv yog ib co tib neeg nto koob nto npe, muaj peev xwm, rau qhov lawv caum Tswv Yexus tus tib neeg uas tseem ceeb tshaj plaws li. Ces nyob rau hauv nqe 19, thawj thawj qhov tias Tswv Yexus mus txog ntawm nkawd, Tswv Yexus tias, Neb cia li nrog kuv mus. Qhov no yog ib qho me me xwb, tab sis Tswv Yexus caw Petus thiab nws tus kwv hais tias, Tseeb tiag tiag neb yeej yog ob tug tib neeg nuv ntses ntaus ntses, tab sis hnub no kuv xav hloov nej lub neej. Qhov kuv yuav hloov tau nej lub neej yog neb nrog kuv mus. Es yog peb tig mus saib no ces nyob rau nqe 20 hais tias tam sim ntawd ces nkawd cia li tso txhua yam tseg, cia li caum Tswv Yexus lawm tiag tiag li. Nkawd txoj kev tig los ib tug tib neeg tseem ceeb, rau qhov nkawd caum Tswv Yexus uas yog tus tseem ceeb. Ces thaum lub sij hawm tig koj caum tus tib neeg tseem ceeb ces koj lub neej thiaj li tig tseem ceeb li. Kuv nco qab nyob rau xyoo 1994, kuv raug caw mus qhia ib co tub ntxhais kawm ntawv nyob rau tom sab Wisconsin, rau qhov peb nyob Minnesota ces mus rau sab tom ces yog Wisconsin. Ces cov tib neeg uas lawv caw tuaj mas lawv caw ib co kwv tij uas lawv yeej kawm tiav doctor tas tus li lawm. Ces kuv tig mus saib ces kuv yog xib fwb thiab kuv ho yog tus tsis tau kawm tiav doctor li. Ces kuv mus poob lawv plaub tsib leeg yog doctor. Caum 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 qab ces lawv cia hu yuam kev hais tias doctor Tswv Txos. Ces kuv tiag tias yus tsis tau yog doctor, caum cov yog doctor no lawv muab yus ua doctor thiab. Ces kuv thiaj li tig hais tias peb yog ib tug tib neeg es koj caum tib neeg ntiaj teb li no xwb luag twb muab yus hu yuam kev. Yog caum tus Tswv Yexus ces peb dhau los zoo li Tswv Yexus tiag tiag. Hnub no koj thiab kuv peb tig los saib tej zaum peb tsis pom peb txawv, tab sis lwm leej lwm tus tig los saib lawv pom peb txawv. Muaj ib tug ntxhais, nws nyob rau ib pawg ntseeg, Ces thaum ntawd ces tus xib fwb hais tias, hnub no muaj ib lub tsev kawm ntawv lossis nyob rau peb lub zej lub zos no ces muaj ib lub tsev kawm ntawv, es peb xav coj cov tib neeg uas nyob lub tsev kawm ntawv ntawd los ntseeg Vajtswv. Mas hnub no nej tag kis nej mus kawm ntawv mas, yog nej saib ho Vajtswv ua rau nej pom yam uas yog Vajtswv xav kom nej qhia lwm leej lwm tus no ces nej tso txhua yam tseg ces mus caum cov tib neeg ntawd qhia Vajtswv rau lawv. Ces thaum lub sij hawm tus ntxhais ntawd mus kawm thawj thawj hoob no, nws tawm plaws los no ua cas muaj ib tug me nyuam ntxhais caum caum nws qab. Ces tus me nyuam ntxhais caum caum nws qab ces tus me nyuam ntxhais ntawd tias, koj puas yog tus ntseeg Vajtswv? Ces tus ntxhais ntseeg Vajtswv tias, kuv yog mas, es ua cas koj paub tias kuv ntseeg Vajtswv? Ob, kuv paub tias koj ntseeg Vajtswv rau qhov koj hais lus txawv peb os, koj tus moj yam txawv peb os. Ces kuv saib koj ces koj yuav tsum yog ib tug paub Vajtswv xwb rau qhov koj txawv peb ne. Ces tus ntxhais ntawd tias, yog kuv yeej yog tus ntseeg Vajtswv, qhov nej pom kuv ces nws yog Vajtswv tus moj yam nyob rau hauv kuv xwb os. Qhov ntawd yog qhov uas thaum lub sij hawm tig los nug li ntawd ces tus ntxhais thiaj tias, peb tab tom xav paub Vajtswv, peb yuav kawm Vajtswv txoj lus tab sis peb muaj xya tus ntxhais tsis paub Vajtswv li, peb nyeem tas peb tsis to taub. Yog koj kam no ces koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus ua rau peb. Tus ntxhais ntawd mus qhia ces coj tau cov ntxhais thiab coob leej coob tus los ntseeg Vajtswv. Yog koj lub neej thiab kuv lub neej peb caum caum Tswv Yexus, yus zoo li Tswv Yexus los? Txoj kev hais lus yus tsis hais cov lus txawv txawv lawm. Txoj kev uas nyiam qee nyiam los yus tsis nyiam yam txawv txawv lawm. Kuv tsis paub tab sis mas kuv lub neej kuv mus txog kuv ib pab phooj ywg. Cov phooj ywg ntawd yog peb ib txwm loj hlob ua ke, es tuaj es tawm teb chaws Los Tsuas rau Thaib teb ces kuv los ntseeg Vajtswv lawm. Tab sis kuv mus txog nram kuv niam thiab txiv no ces cov phooj ywg ntawd ua mov noj ces lawv caw kuv niam thiab txiv nkawd ces kuv mus nrog lawv noj mov. Ces kuv zoo siab kuv xav mus nrog lawv tham pem seb lawv tham li cas. Ob, cov phooj ywg no tham txawv kuv tham lawm. Mus txog kiag ces lawv txawm muaj ib tug nyuag los Nplog teb los na. Ub, koj mus txog tim Nplog teb los puas tau xov, puas tau hluas nkauj xov tooj? Cov lus no txawv kuv cov lawm tab sis mloog seb lawv ua li cas ntxiv no yog. Ces niag tus mus Nplog teb los tias tsis tau, ua cas tsis tau? Yuav mus ces poj niam coj kuv mus cuag hauj sam ces hauj sam ua khawv koob rau kuv lawm na. Koj mus tsim txiaj ces los txog tsev lawm, tsis tsim txiaj ces los tsis txog tsev li os. No ces yawg ntshai, yawg mus tim Nplog teb rov qab los ces yawg tsim txiaj xuv nkaus li. Tab sis peb cov no peb muaj Vajtswv muaj Tswv Yexus lawm, tsis cas pes yuav hais kom hauj sam tuaj ua rau peb, tsis tas yuav ua neeb kho koj mas tuaj. Yexus yog tus nyob nrog yus lawm, yus mus txog qhov twg lawv pom Yexus nyob rau hauv peb. Ces qhov ntawd yog qhov lub neej nrog Tswv Yexus yog ib qho uas ua rau peb dhau los ib tug tib neeg tseem ceeb. Yog koj tsis paub Tswv Yexus, kuv tsis paub Tswv Yexus, peb mus ntsib ntau yam peb lub neej ua txawv. Tab sis thaum koj nrog Tswv Yexus lawm, yus tsis paub tab sis Tswv Yexus yeej nyob ntawm yus na, yeej nyob hauv yus. Es thaum lub sij hawm mus ua yam dab tsi los peb tsis lam tau lam ua lawm. Kuv twb piav thaum lub sij hawm peb cov tuaj tuaj no ces kuv twb piav qhia tias thaum lub sij hawm kuv nyob rau Thaib teb, kuv nqa 20 npaj mus yuav ib lub dab ntawv uas yog 15 npaj, ces kuv nqa mus tas ces tus tib neeg ntawd ntxiv 35 npaj mus rau kuv thiab no yog. Ces kuv txawm xav kuv lub siab tias cas hnub no hmoov zoo luaj, yus muab 20 luag muab 35 los na. Ces kuv ib lub siab hais tias kev tsawv kam tsam lawv ntes to qab no yog. Tab sis muaj ib lub siab hais tias txhob ua li ntawd na, Vajtswv nyob no, Vajtswv paub lawm. Ces kuv rov qab nyag nyag ces kuv nqa mus rau tias, Ob, txiv ntxawm lauj, koj muab nyiaj ntau dhau kuv lawm, kuv ntseeg Vajtswv, Vajtswv tsis kam kuv yuav. Tiag tiag ces koj yuav tsum muab tsib rau kuv xwb, tab sis koj muab 35 na. Kuv muab 20 rau koj thiab no koj tseem muab 15 ntxiv kuv thiab no 35 na. Ces kuv xa rov qab los 30 rau koj ces kuv yuav tsib. Ces tus txiv ntxawm ntawd tias, Ob, me tub, tsis muaj ib tug tib neeg uas ua tau li ko. Yog koj tsis nqa los ces tsis paub ces kuv mas poob peev li. Kuv hais rau nws tias Yexus nyob hauv kuv, kuv yeej tsis xav nqa los tab sis Yexus hais kom nqa los. Los seb tig los seb peb yog ib tug nrog Yexus lawm peb yeej tseem muaj lub siab uas xav ua txawv txawv. Tab sis Yexus nrog yus, yus nrog Yexus lawm yus ua tsis txawv txawv tau li ntawd. Es thaum lub sij hawm koj tsis ua li ntawd, koj nrog Tswv Yexus, koj lo lus tseem ceeb tuaj, koj tes dej tes num tseem ceeb tuaj, Koj dhau los ib tug tib neeg luag hwm koj, luag saib taus koj, vim koj yog ib tug tib neeg cov ncaj. Ces qhov no peb thiaj li yog ib qho uas hnub no Vajtswv muab pub rau koj, muab pub rau kuv, es peb yuav tau caum Tswv Yexus tiag tiag, nrog Tswv Yexus, es peb thiaj li dhau ib tug tib neeg ntawd. Cov thwj tim lawv yeej caum Tswv Yexus tiag tiag tau peb lub xyoo, tsis tas li ntawd lawv caum tas lawv txoj sia li. Mus txog thaum kawg, sawv daws raug tuag pub rau Tswv Yexus, tsuas yog Yauhas tib leeg tsis raug tua pov tseg xwb. Peb coob tus, nej yog cov tub kawm Vaj Lug Kub ces nej yuav paub hais tias Petus yog ib tug raug ntsia saum ntoo khaub lig li Tswv Yexus, tab sis nws lub taub hau tig rov qab hauv. Rau qhov thaum xaus nws lub neej nws mus nyob rau tim teb chaws lub nroog Loos, lub sij hawm ntawd lawv tsim txom cov ntseeg heev li. Ces ua ua txog thaum kawg ces cov ntseeg nrhiav tas yuav tas li lawm ces Petus xyov puas yog tus kawg, tab sis Petus yog ib tug ntawm cov kawg uas yuav khiav. Petus tawm mus txog nraud no ua cas Yexus tuaj txog ntawd thiab. Petus txawm nug tias, Tus Tswv, koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj tsis paub tias lawv tab tom muab peb cov ntseeg tua pov tseg no los? Yexus tias, Kuv paub kawg los mas, kuv tuaj yog tias lawv yuav tua kuv los lawv tua li xwb. Ces thaum ntawd ces Petus hais tias, Tus Tswv, yog li ko no ces kuv tsis pub koj tuag ob zaug, koj rov qab. Kuv raws koj lawm, kuv yuav rov qab mus hauv lub nroog, lawv tua los kuv mam li tuag no xwb. Ces mus txog hauv ces lawv ntes Petus tiag tiag. Ces lawv txua ib tug ntoo khaub lig ces lawv muab Petus ntsia li Tswv Yexus, rau qhov lawv paub tias Petus yog tus qhia Yexus, muab nws ntsia li Yexus. Ces Petus thov thov hais tias, Kuv tsis tsim nyog tuag li kuv tus Tswv na, es nej muab kuv lub taub hau tig hauv, muab ko taw tig rau saum ntuj. Ces lawv muab ua li ntawd, Petus thiaj tuag. Tab sis txawm yog Petus tuag li ntawd los ua rau coob leej coob tus pom Tswv Yexus, thiab muaj ib hnub Petus yuav nrog Tswv Yexus kav ntuj ceeb tsheej mus ib txhiab ib txhis. Txoj kev nrog Tswv Yexus nyob rau lub ntiaj teb no, Tswv Yexus yuav nrog tus tib neeg ntawd mus txog ntuj ceeb tsheej, mus txog qhov nyuaj npaum li cas los xij peem, Tswv Yexus nrog koj nrog kuv peb. Rau qhov txoj kev peb nrog Tswv Yexus, yog peb tsis nrog tiag tiag, nws muaj txoj kev nyuaj tuaj nrog koj nrog kuv. Thaum lub sij hawm yog koj tsis muaj Tswv Yexus, koj tsis nrog Tswv Yexus, kuv tsis nrog Tswv Yexus, ces peb tso Tswv Yexus tseg. Tab sis Tswv Yexus yeej tsis tso peb tseg yog koj nrog nws lawm. Tej zaum nej twb tau nyeem ib qho txog hais tias muaj ib tug nees taw nram ntug dej. Nws piav txog hais tias muaj ib tug tub hluas, nws taug nram ntug dej nws npau suav pom. Mas thaum lub sij hawm nws zoo zoo siab mas nws pom plaub tug nees taw. Ua cas thaum lub sij hawm nws nyuaj nyuaj siab no ua cas pom ob tug lawm xwb. Nws txawm chim rau Vajtswv tias, Vajtswv, ua cas thaum lub sij hawm kuv nyuaj siab es kuv xav kom koj nrog kuv taug kev na, es koj txawm tsis taug, koj txawm khiav lawm thiab. Thaum kuv zoo zoo siab kuv twb tsis nij koj na, tsis tau kas tsis xav tau koj na. Tus Tswv thiaj hais tias, Koj tsis to taub xwb me tub. Thaum lub sij hawm koj zoo zoo siab ces kuv mus ntawm koj ib sab. Thaum koj nyuaj nyuaj siab ces kuv muab koj puag lawm os. Ob tug nees taw ntawd tsis yog koj tus na, kuv tus na, kuv puag koj na. Thaum ntawd nws thiaj zoo siab. Peb cov ntseeg, ua Vajtswv tsaug uas hnub no koj thiab kuv peb xaiv los peb caum Tswv Yexus. Tswv Yexus hu peb los ntseeg nws. Tswv Yexus hu peb los kawm Vajtswv txoj lus. Peb coob leej los ua xib fwb, los ua niam xib fwb. Koj kev koj nrog Tswv Yexus yeej tsis yooj yim, tab sis tsis yog koj taug ib leeg, Tswv Yexus nrog nraim koj. Es yeej meem siv sij hawm nrog Tswv Yexus txhua hnub los ntawm kev thov Vajtswv, los ntawm kev nyeem Vaj Lug Kub. Cov thwj tim mas lawv nrog Tswv Yexus ntawm sab nqaij tawv lawv pom Tswv Yexus, tab sis hnub no koj thiab kuv peb nrog Tswv Yexus los ntawm sab ntsuj plig, peb tsis pom los xij peem, nws nyob rau hauv peb, nws nyob ntawm peb. Es los ntawm txoj kev peb nyeem Vajtswv txoj lus, peb thov Vajtswv, peb pe hawm Vajtswv, qhov ntawd yog qhov peb nrog Tswv Yexus tag. Es yeej meem kub siab rau txoj kev nrog Tswv Yexus, es koj thiaj li pab tau koj dhau ib tug tib neeg tseem ceeb, ib tug tib neeg tsim txiaj. Es qhov ntawd yog thawj qhov uas peb tig los pom nyob rau hauv ntawd. Dhau li ntawd txuas ntxiv mus peb tig los pom tau hais tias qhov Vajtswv txoj lus lossis Tswv Yexus qhia pub rau peb, tsis yog peb los nrog tus neeg tseem ceeb ces peb tseem ceeb xwb, tab sis qhov thib ob yog peb los ua tes hauj lwm tseem ceeb peb thiaj li tseem ceeb. Txoj kev koj ua tes hauj lwm zoo li cas es luag pom koj zoo li ntawd. Koj yog ib tug mus tu tsev xwb ces lawv pom koj hais tias nyuag no tsis txawj tsis ntse. Tab sis yog koj yog ib tug uas ua hauj lwm nrog nom nrog tswv, luag cia li pom hais tias yus tsim txiaj tuaj. Kuv nco qab thaum lub sij hawm peb yuav tawm Thaib teb tuaj rau teb chaws Amelikas, ces muaj thaum ntawd mas peb tus president nyob rau teb chaws Amelikas mas lub npe hu ua Carter. Ces thaum ntawd ces nws poj niam tuaj txog Thaib teb, twb tsis yog nws na, nws poj niam xwb. Ces lub sij hawm nws poj niam tuaj txog Thaib teb ces nws poj niam xav mus saib cov neeg tawg rog. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv ho paub lus Askiv me ntsis thiab ces kuv mus hauj lwm nrog Amelikas nyob rau nram Bangkok. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv ho thov kom kuv nrog Naj Moos thiab es mus pab txhais mus rau cov Hmoob. Ces kuv thiaj tias sim neej no tsis tau nrog nom ua ke mas, lawv qab xwb los ua cas yus tsim txiaj ua luaj li no. Tus niam president ua ntej yus lawv qab xwb mas cov tib neeg nyob tod mas tsa tes lav yus cas mus li xwb no. Ces yeej yog xav taug kom kev kom ntev tsawv, qhov yus tsis tau muaj qhov tias zaum no mas luag pom mas cas yus kuj tsim txiaj, tab sis luag twb tsis paub tias yus yog neeg dog dig xwb. Yus mus ua tes hauj lwm tseem ceeb txhais lus xwb los yus cia li tseem ceeb li tus niam hais lus ntawd thiab na. Tab sis peb tseem muaj ib tug tib neeg tseem ceeb tshaj li tej nom tej tswv nyob rau lub qab ntuj no. Cov thwj tim lawv dhau los ib co tib neeg tseem ceeb, rau qhov Yexus hu lawv ua ib co tes dej tes num tseem ceeb tshaj plaws, uas tsis muaj ib tug tib neeg nyob rau qab ntuj no ua tes hauj lwm ntawd. Nyob rau nqe 19 nqe ib nrab ntawd, Tswv Yexus hais tias, kuv yuav qhia nej mus nrhiav tib neeg. Thawj thawj qhov Tswv Yexus caw lawv los kom lawv nrog Yexus. Thaum lub sij hawm lawv los nrog Yexus lawm tias, Tswv Yexus tias kuv yuav muaj ib tes hauj lwm zoo tshaj rau nej lawm. Nyob rau yav tas los neb yog mus nrhiav ntses mus rau tib neeg noj xwb, tab sis zaum no neb yog cov yuav mus cawm tib neeg, nrhiav tib neeg los rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej kom lawv los tau txoj sia. Muab tes dej tes num ntawd yog ib tes dej tes num zoo tiag tiag, muab tso rau Petus, muab tso rau cov thwj tim kom lawv mus, yog lawv ua ib co tib neeg tes dej tes num mus nrhiav tib neeg los tau txoj sia ntawm Tswv Yexus. Hnub no koj thiab kuv peb, ntau lub sij hawm peb tsis xav ua xib fwb, ntau lub sij hawm peb tsis xav Vajtswv tes dej tes num, tab sis xyov yog dab tsi, Vajtswv cia li xaiv koj xaiv kuv. Cov ntseeg coob li coob tab sis Vajtswv tsis hu, Vajtswv hu koj thiab kuv peb. Thaum lub sij hawm kuv tsis tau paub mas kuv yeej khiav, Vajtswv hu kuv mas kuv yeej khiav tawm ntawm Vajtswv li na. Kuv tsis xav mus ua xib fwb li. Kuv los ntseeg Vajtswv mas kuv yeej pom Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv hloov kuv lub neej, pom txog cov tib neeg uas nrog nyob yog ib co tib neeg, tab sis thaum lub sij hawm Vajtswv yuav hu kuv mus ua xib fwb ces kuv txawm tsis tshua xav ua xib fwb lawm. Kuv tias ua xib fwb tsis tshua tseem ceeb pes tsawg. Txog teb chaws Amelikas lawv mus kaw cov dej num kom tau nyiaj ntau ntau nrog luag nplua nuj. Ces kuv mus kawm nqa lawm kuv thawj lub xyoo ces kuv thov Vajtswv tias Vajtswv, thov koj muab kuv tshem tawm ntawm no mus kawm lwm yam, tsis xav nyob no li os. Thov Vajtswv ib lub xyoo, lub xyoo thib ob ces kuv tuaj txog ces kuv mus kawm, ces kuv mus thawj thawj hnub xwb ua cas kuv ceg os nkoos lam li na. Ces kuv txawm xav tsis thoob, kuv tias ua cas kuv txhais taw os ne nruj, tej zaum mus mus kev xwb ces yog os xwb. Mus no cas nws os zuj zus, tom qab ntawd tau 20 hnub ces os mus rau hauv siab ntsws lawm, ces os mus rau ntsej muag ces ntsej muag puv ntoob li. Zoo li tus uas lawv twb coj mus zais tom teb no. Tsis tau li os. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li tig mus kuaj, ces lawv hais tias koj lub raum tsis zoo na, koj lub raum lim tsis tau dej ces dej nkag lub raum ces nkag rau koj cov ntshav, cov os no mas yog dej xwb. Ces kuv hais rau thaj maum kws tshuaj hais tias nej puas muaj kev pab kuv mas, lawv tias muaj tab sis peb txoj, ib txoj ces yog koj lim ntshav xwb. Ib as thiv ib lub lim tiam twg mas koj tuaj lim peb zaug, ib zaug twg 3 xuab moos. Ces kuv tias kuv tsis nyiam qhov ntawd thiab ces yuav ua ntawd ces kuv tsis muaj neej thiab na, koj lim ntshav tas mus li xwb na, tsis yuav thiab. Yog qhov ob yog dab tsi? Qhov ob ces mus saib koj tus kwv tus muam saib lawv ntshav twb koj ces muab lawv ib lub raum los rau koj xwb ces ib leeg muaj ib lub raum xwb, tiam sis tus tib neeg muab koj lub raum rau koj los ces nws lub sij hawm hnub nyoog yuav luv lawm 25 feem pua lawm. Kuv tias es yog kuv tuag ne kuj zoo dua, ces kuv ib tug muam ib tug kwv tuag thiab ces tsis nyiam ntawd thiab. Es kws tshuaj hais tias yog li ntawd ces tsis nyiam, qhov thib peb ces yog muab raum yas rau koj. Ces tab sis mas 5 lub xyoo twg mas yuav tau tuaj hloov dua. Kuv tsis nyiam li thiab tiag. Ces peb qhov ntawd tas ces kuv tsis nyiam ces txog thaum kawg ces kuv yuav mus tsev ces lawv tias tsis pub koj kawm ntawv los, rov qab mus tsev lawm. Ces ua ntej kuv mus tsev ces kuv rov qab los thov Vajtswv, Vajtswv, thaum ub kuv hais tias kom koj tshem kuv mus, tam sim no thov koj pab kuv nyob. Yog koj hu kuv ua xib fwb tiag tiag ces zaum no koj kho kuv mus tsev lawm. Vajtswv kho tiag tiag lawm. Ces thaum lub sij hawm Vajtswv kho no ces ib lub xyoo tom qab ces kuv zoo. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no vim Vajtswv yog kuv tus kws tshua. Cov tib neeg mob rau li kuv, kuv tsis pom leej twg zoo, kuv tsuas pom kuv zoo xwb. Tab sis qhov kuv zoo tsis yog kuv, nws yog Tswv Yexus kho kuv. Es kuv mam li tig los hais tias Vajtswv muab ib tiam dej tim nus tseem ceeb heev rau kuv, ua cas kuv yuav mus tawv ncauj ua luaj li. Es koj mus nrhiav koj mus tau nyiaj txiag es koj yuav txawj tuav mus na. Ua ib ntsis koj mus nrhiav tau nyiaj txiag koj tseem plam Vajtswv mus tu taw na. Vajtswv hlub tiag tiag, Vajtswv muab kuv ua li Yaunas nws tsis mloog lus ces nplawm xwb, zaum no tsis yog tsev nqos, mob nqos kuv. Ces txij hnub ntawd los ces kuv lees txim ces raws Vajtswv tuaj txog ntawm no. Es hnub no kuv mam li tig los pom hais tias ua Vajtswv tsaug. Vajtswv tsis xaiv lwm tus, Vajtswv xaiv ib tug nyuag tswv txos nka nka tawv li kuv los qhia tib neeg kom tib neeg tau txoj sia. Es hnub no thiaj tuaj txog ntawm peb lub xub ntiag. Es Vajtswv hu peb, Tswv Yexus yeej hu lawv, Tswv Yexus qhia tiag tiag. Muaj ntau lub sij hawm Tswv Yexus siv cov lus qhuab kev qhia lawv, muaj ntau lub sij hawm Tswv Yexus ua txuj ci tseem ceeb rau lawv pom, muaj ntau lub sij hawm Tswv Yexus txib lawv mus ua tiam dej tim nuj, thiab thaum lub sij hawm lawv ua yuam kev lawm, Tswv Yexus qhia kom lawv pom qhov yog tshwj xeeb, qhov uas lawv ua yuam kev ces yog qhov uas lawv pheej sib txeeb ua tus loj xwb, tsis muaj leej twg kam ua tus yau li. Tswv Yexus hais tias tus tib neeg yuav ua tus loj tiag tiag yuav tsum ua tus yau ua ntej, tus tib neeg yuav ua thawj yuav tsum ua qhev, ces tus tib neeg ntawd thiaj li yog Tswv Yexus hloov nws lub neej. Thaum hnub no koj thiab kuv peb tseem ceeb, vim Tswv Yexus cia li muab ib tiam dej tim nus tseem ceeb pub rau koj. Cia li txaus siab, tiam dej tim nus tseem ceeb yog tiam dej tim nus twg? Nws yog tiam dej tim nus Vajtswv hu koj mus ua. Txawm yog ua xib fwb los xij peem, mus ua ib tiam dej tim nus nyob qhov twg los xij peem, yog Vajtswv txib koj ua lawm, txawm nyob hauv pawg ntseeg ua xib fwb nyob qhov twg los xij peem, tiam dej tim nus ntawd yog ib qho tseem ceeb heev. Cia li rau siab siv zog kub siab ua tiam dej tim nus ntawd txog thaum kawg Vajtswv yuav tig muaj koob hmoov pub rau peb. Txog peb cov ntseeg, nws yog ib qho koob hmoov uas hnub no koj dhau li ib tug tib neeg tseem ceeb, kuv dhau li ib tug tib neeg tseem ceeb. Tsis yog peb tsim nyog, tab sis vim Vajtswv txoj kev hlub xwb, hnub no koj thiab kuv peb thiaj dhau ua ib tug tib neeg tseem ceeb. Vajtswv cia li hu peb kom los nrog Tswv Yexus, Vajtswv cia li txib peb mus ua Vajtswv tiam dej tim nus. Zaum no peb yog tus sawv Vajtswv cev rau lub ntiaj teb. Nyob rau ntiaj teb no luag tsuas sawv cev tej nom tej tswv xwb, tab sis hnub no koj thiab kuv peb yog me nyuam Vajtswv, yog Vajtswv cov tub txib rau lub qab ntuj no. Es qhov ntawd thiaj li yog qhov uas txoj kev tseem ceeb tsim txiaj uas yuav nyob mus ib txhiab ib txhis, tsis muaj leej twg yuav tshem tau ntawm koj. Es yog li ntawd, rau rau siab caum Yexus na. Yexus twb nqis saum ntuj los rub tau koj thiab kuv peb los nyob ua ke. Peb tes hauj lwm ces xav ua neeg tseem ceeb ces caum Yexus tiag tiag, txhob tso Tswv Yexus tseg. Dhau li ntawd, qhov thib ob ces yeej meem kawm kom paub Tswv Yexus. Rau qhov yog koj paub Tswv Yexus zoo npaum li cas, kuv paub Tswv Yexus zoo npaum li cas, qhov ntawd ua rau peb thiaj pom txoj kev tseem ceeb tsim txiaj rau txoj kev raws Tswv Yexus. Thiab qhov thib peb yog yeej meem qhia Tswv Yexus rau lwm leej lwm tus. Rau qhov thaum lub sij hawm koj tau qhov tseem ceeb, kuv tau qhov tseem ceeb lawm, txhob muab zais cia rau peb, yuav tau qhia rau lwm leej lwm tus. Xwb xeem neeb yog peb ib tug tub xa moo zoo mus txog rau Suav teb. Thaum lub sij hawm nws mus txog rau Suav teb ces nws txawm mus ntsib ib co kwv tij uas yog cov kwv tij Hmoob Hawj, rau qhov nws yog Hmoob Hawj ces nws xav mus coj ib co kwv tij Hmoob Hawj los ntseeg Vajtswv thiab. Ces thaum lub sij hawm nws tig los mus txog ces nws npaj ib qho kev coj qhia ces muaj ib co kwv tij tuaj ces nws kuj pom ib tug kwv tij Hmoob Hawj tuaj thiab. Ces thaum lub sij hawm tus kwv tij Hmoob Hawj ntawd tuaj txog ntua ntawm nws ces nws tias, Wb yog kwv tij, nyob tim ub es nej txoj kev dab qhuas nej coj li cas lawm? Es xwb xeem neeb hais tias, Peb mas peb hloov lawm, thaum tsis tau tuag mas peb ntawg ua ntej os, mas peb tsis ntawg thaum tuag lawm. Es yog no tsis to taub li no, ua cas thaum ciaj tseem muab ntawg, tuag los ho tsis ntawg no yog li cas? Es thaum lub sij hawm ntawd ces nws zoo nws txaus siab xav no ces nws thiaj caw xwb xeem neeb mus tos nws txiv ces nkawd thiaj piav hais tias, Ob, me tub, tus txiv ntxawm thiaj tias, Me tub, ua cas nej mus teb chaws tshiab nej coj kev cai tshiab lawm? Kuv tus tub los txog mas nws piav hais tias nej mas nej ntawg thaum tuag, thaum ciaj xwb, tuag tsis ntawg li lawm. Es koj sim los piav seb nej ua kev cai tshiab nej ua li cas? es mam los qhia txog Vajtswv, qhia txog Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb no, ces peb yuav tsum ntawd thaum tseem ua neej nyob uas qhia kom lawv paub ces thaum tuag ces tsis ntawd ntxiv li lawm. Tes dej tes num ntawd yog ib tes dej tes num Vajtswv muab tso pub rau koj thiab kuv peb. Coob coob tus tsis tau paub, lawv tos thaum tuag lawv mam ntawd mus tsis txog. Tsis paub tias nej nyob teb chaws Nyab Laj no nej ua li cas mus txog tim ub, peb cov kwv tij Hmoob tsis tau ntseeg Vajtswv los lawv ntawd mus tu ceeb tsheej li no. Tab sis mas lawv tsis tos thaum tuag los thaum tiaj, lawv tos tuag lawm ces tus no tuaj ces kuv xa koj mus tu ceeb tsheej na, koj mus cuag Vajtswv lawv hais no tias. Ces lawv coj txawv kawg li lawm tab sis mas thaum tuag lawm koj ntawd mus tsis txog. Thaum tuag lawm ces tag li lawm xwb. Tab sis thaum ciaj peb yuav tau ntawd Hmoob mus tu ceeb tsheej, rau qhov lawv tsis paub, koj thiab kuv peb paub lawm, es kom peb yeej meem rau siab. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb cov tub kawm Vajluskub, cov ntxhais kawm Vajluskub, peb cov tuaj txawv las tuaj, kom nco ntsoov hais tias peb txoj kev tuaj hnub no yeej yog ib txoj kev khwv tiag tiag. Yeej caij tsheb mus tau tuaj tau xuab moos mas tuaj txog, es tuaj nyob ntau hnub, tab sis hnub no kawm tsis tau dab tsi los xij peem. Peb hnub tom ntej no peb kawm tsis tau yog dab tsi los xij peem, kawm kom tau ib yam, es kom koj txawj nrog Yexus, thiab txawj rov qab mus ua tes hauj lwm tseem ceeb uas Tswv Yexus muab tso rau koj, muab tso rau. Rau qhov yog koj tsis nrog Yexus, txog thaum kawg Yexus yuav tsis nrog koj. Koj tsis kam ua Tswv Yexus tes dej tes num tseem ceeb, muaj ib hnub Tswv Yexus muab rau lwm tus lawm. Hnub no yog Yexus hu koj, cia li caum nws qab. Tswv Yexus muab tes dej tes num tso rau koj, cia li txaus siab ua, rau qhov koj nrog tus tib neeg tseem ceeb thiab ua tes dej tes num tseem ceeb tshaj plaws. Tsis yog zoo rau Tswv Yexus, tab sis nws yog zoo rau koj. Tswv Yexus xav kom koj thiab kuv peb hloov lub neej dog dig.